ta siklista, nos ta koriendo bisikleta pa último temponan aki i awor aki nan nos a bin ku e ful grupo, nos a bin purba hasi limpi e lugá pasobra nan a pone un bòrchi awor aki nan ke men nos no por kore riba kaminda mas, ke men e kaminda aki ta wòrdu hopi usá dor di siklista, tantu road bike ku mountain. I awor aki ke men nos mester pasa patras i ora e mi ekipo full kompleto a bini pa hasi el full limpi pa ku nos por sigui den futuro. Kuantu persona forma parti di e proyekto aki ku bo ta bin anto hasi limpi i di ki ora pa ki ora esaki ta? Wèl wak, anos nos a tuma inisiativa awe, no no ta mi so a tuma e ekipo a puntra mi pa nos bin hasi anto nos a disidí den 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 nos bestuur ku nos ta bin hasi el limpi. Pero e bon ta ku mi ku mi a ripará e último lunanan ku mi ta wak hopi ekipo di di siklista aki na Aruba ta hasiendo hopi trail limpi i mi ta atmirá e kos ei masha hopi mes. Ke men loke nan nan ta hasiendo ta purba di hasi e trailnan mas limpi pa pa evitá pa subi riba kaminda pasobra hopi outomobilista no ta no ta Respetá e siklistanan mas. Pa bo si bo wak bon kada luna bo ta wak un un aksident òf dos aksident ku ku e outonan no ta para. I i tambe e kachónan e doño di e kachónan mester tene e kachónan den nan kurá. Nan no ta tene tampoko den nan kurá. Anto e kos di tur ta birando un problema awor aki nan pa tur e siklista. Kòrda bon siklista a bira masha grandi aki na Aruba. Anto mester mester kusa protehá nan. Ki dia boso siguiente kareda lo ta bai ta ku boso lo bai hasi uso di e área kaminda boso hasi limpia awe djarason? Manera awor aki e karetera kinanan djabièrnè awo tin ta him di bandera tin un un rekorida di Fisherman Hut ke men full rònt di Aruba ke men tur e siklistanan ku ta bai partisipá den e e e rekorida ei shetor di meinta ta bai pasa kinanan. Ke men tur hende ta bai pasa kinanan tur e siklistanan ta bai pasa kinanan nan ta bai wak e kaminda kompletamente limpi. Esei ta danki na e na mi ekipo i danki na tur e otro ekiponan tambe ku ta hasiendo tur e trailnan limpi. Ke men mi ta esei ta algu ku mi ta atmirá masha hopi mes. Pasobra si bo wak bon un un siklista ora ki nanan ora ke subi kaminda e ta subi kaminda ku su bisikleta niun niun bisikleta no ta kosta mas ménos ku 2000 florin. Tin di 5000, tin di 10.000, tin di 20.000 florin. Anto nan ta subi riba kaminda ni sinku dies minuut un auto un ken ku ta yega subi dal ken tin paga e bais. E auto por drecha pero e siklista mes su bais ku el a gasta asina hopi plaka riba djel e no por wòrdu drechá. Anto esei ta e doló ku ta nos tin awor aki nan ku nos ta ke purba di evitá ménos kaminda ku ta posibel. Anto pa menos accident. Pero mi ta haci un pedida e fonan na e ciclistanan principal, ora nan sali cu nan grupo, core un tras di otro, no core banda di otro. Y otro cos tambe, e automobilistanan, please, respeta e ciclistanan cu ta riba caminda. Y mi ta pidi, mi ta haci un otro apelacion fuerte tambe pa gobierno, si nan por keda mantene e lugarnan aki limpi pa anos cu por sigui core den futuro. Danki.